Hello, tini taisa ani vlog o ano hambai, jotono kaham bo tongpai. Tini khe cheraini khe birthday khaina hinwi tongo, ready wng tongo kha. Hello, sila, kwchangma jora. Yango boni bai ready khai tongo. Kai dong tongo ta, boni omo boni baba tongmani chikon chikon khe kisa. Nang baba yang nasi giri. Kai tong de, boni baba khaijak khe cake rok rana. Khailai tongo borok. Khaide to borok kha. Kaisa nong tongo, chakhwi omo khai. Chakhwi swngjak. Omo khe polti swngjak. बहुत तेज है। ये बहुत तेज है। Takhai cake ranani nai. Hi, hinima. Music. Ready? One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hello. Cake chalai tongbaio. Hey, kura, sidi, wngkha. Kwchak wngkha. Tabuk khe mai chalaiya na. Dekho, dada, no yana sigla. Cake bwsa kha. Ko thoka cake. Ha? Ko khaliya lai de tokha. Chok khabai kha mamui. Je Reshma ni birthday ni thoksa kha na? Bono birthday khainai. Hai, hai, hini baba. Oh, borokno cake chariya kho bole. Ha? Bai chalai da pa. Tongolo chalai ya na. Sorry. Test wngkha. Sorry, ako. Kar chikam ni mo? Ha, ha, do sakha ni mung ta sa. Ai, ni mung sa baba. Eh, baba mano. Do sakha ni mung ta sa, da tu ni mung. Shibam. Mama Shibam tamo. Shibam, Shibam, Shibam Debbarma hinde. Shibam Debbarma. Ai, da tu. Ni mung khe, ni mung khe sama tamo. Ni mung. Ni mung tam sakha de. Ah, tamo ya. Oh. Tamo ya na. Jibun Debbarma, Jibun Debbarma. Oh, ni khe Jibun Debbarma. Tei masa dadu soi ta. Bisingo. Senior rokni. Ha? Mai chai chalai ko. Chwngno rohor paikha mairok chari chai, ang no paio chini nokni sagra. Norok sakhlai tei ang tabukno wng rwo, abo yathai yak suwi. O ma, bokha boni birthday ni balloon kwbakjak. Good night hino baba. Good night. Bye hini. Bye. Bye. Borok khe balloon hamjakmani balloon twi laijak. Yako. Hingke chini o video no nai, like rok khaidi, subscribe khaidi channel. Rang bwswk rikha nono boi? Kabang. Kwbangma rikha. 1000 thaka kha boni rang. Tei tini bagwi chwngno jotono hambai.